ostatniej chwili. No może nie ostatniej, bo jakieś 17 lat temu. Ale wracając, 17 lat temu wpadł do morza kontener z klockami Lego. Nic nie byłoby nic dziwnego, gdyby nie to, że było tyle tych klocków, że do dzisiaj na niektórych plażach na świecie można je spotkać. Ale zanim zaczniemy, zostaw łapeczkę w górę, subskrypcję i komentarz. A teraz pokażę wam ostatnich kilku subskrybentów, dlatego bez żadnego gadania zaczynamy. Zjawisko to miało miejsce w 1997 roku. Wtedy zatopił się bezcenny ładunek dla nas wszystkich, dla fanów Lego. Według kapitana statku Tokyo Express to było zjawisko, jakie widuje się tylko na 100 lat. Ponieważ statek uderzyła tak duża fala, że najpierw przechyliła statek w prawo o 60 stopni, a następnie o 40 stopni w lewo. No i przez tą cholerną falę trafiło na dno morza 60 kontenerów. Wśród nich było około 8 serii Lego i około 1 000 000 sztuk klocków, gdzie można natrafić na te klocki wyrzucone na brzeg. Na pewno na plażach. Mniej więcej spotkali ludzie w Cornwalli. To jest taki półwysep ułożony w Anglii. I nie tylko, bo można jeszcze je spotkać mniej więcej w Australii, w Teksasie, no i wielu innych miejscach na świecie. W Belgii, Irlandii, po prostu wszędzie. Ale dlaczego tak się dzieje? Ponieważ według oceanografów morskie odpady nieustannie wędrują po dnie morza i przy wpłynięciu Oceanu Atlantyckiego zajmuje im mniej więcej 3-4 lata. Od katastrofy minęło już ponad 17 lat. O dziwo, klocki mogą praktycznie znaleźć się wszędzie i dalej po prostu woda może je wyrzucać na brzeg. No z jednej strony to jest katastrofa ekologiczna, a z drugiej darmowe klocki. Ale nie zdziwcie się, jak będziecie przechodzić jakąkolwiek plażą na świecie i znajdziecie właśnie klocki na plaży. Być może to są klocki z tego kontenera. Także to byłoby na tyle. Ja się z wami żegnam. Na razie.